Кӑҫалхи 9 уйӑхра республикӑра социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 20 объект хута кайнӑ. Анчах туса ҫитерейменнисем те пур. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑран кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 20 объект хута ямашкӑн май килнӗ. Ҫав шутра Комсомольскипе Елчӗк районсенче пӗрер ача сачӗ уҫнӑ, Патӑрьелпе Вӑрмар тӑрӑхӗсенче те пӗрер ҫӗнӗ шкул ӗҫе кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне 12 ялта фельдшерпа акушер пункчӗ, Шупашкарта бассейн, Йӗпреҫпе Ҫӗмӗрлере стадионсем хута кайнӑ. Анчах та, терӗ республикӑн экономика министрӗн ӗҫӗсене туса паракан Инна Антонова, ӗҫе кӗртме палӑртса хунӑ темиҫе объекта вӑхӑтра туса пӗтереймен. Тепӗр ҫӗрте бюджетран уйрӑннӑ укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курайман. Йӗркесӗр подрядчиксем конкурса ҫӗнтереҫҫӗ те хыснаран укҫа илсе лараҫҫӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене вара пурнӑҫлама та шутламаҫҫӗ, терӗ тарӑхса Михаил Игнатьев. Вӗсене пула объектсем вӑхӑтра хута каймаҫҫӗ, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ вара хур кураҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унашкал подрядчиксене судпа айӑпламалли пирки каларӗ. Ҫулсене хӗле хатӗрлесси ҫинчен те сӑмах тапратрӗҫ канашлура. Министр ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Владимир Степанов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫулсене пӑхса тӑма мӗн кирлине янтӑланӑ. Ун валли ҫул-йӗр фончӗн 2 миллиард ҫурӑлӑх укҫа пур. Михаил Игнатьев ялсенчи ҫулсене юсама уйӑракан укҫапа тирпейлӗн усӑ курма пӗлменни ҫинчен каларӗ. Ҫавӑнпа ҫулӗсем те унта пӳтлӗ мар. Унӑн шухӑшӗпе, ҫул-йӗре тытса тӑма ирттерекен конкурссене ял тӑрӑхӗн шайӗнче мар, район администрацийӗсен йӗркелемелле. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.